Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek bumbu pical atau bumbu pecel khas Padang. Bumbu ko bisa sanak stok di kulkas dan bisa digunakan sewaktu-waktu. Bisa untuk stok Ramadan ataupun menjelang hari rayo tibo. Dan bagi kawan-kawan yang nio berbisnis, bumbu pecel ko bisa dijadikan salah satu ide jualan. Apo sajo bahan dan baa caro mambueknyo, langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo, kacang tanah sabanyak saparampek kilo. Beko kacang ko kito akan goreng dulu. Untuak bumbu yang ka dialuihan, iko lado merah sabanyak sa-on kurang saketek. Sudah tu Uni tambah jo lado kutu. Jadi kaduonyo ko manjadi 1 on ya sanak. Jadi dikiro-kiro sajo. Bawang putiahnyo tigo siuang, bawang merahnyo sabanyak lapan atau sambilan siuang. Sudah tu iko kencur atau cakua kalau di awak sanak sabanyak satangah on. Daun limaunyo sabanyak 10 lembar. Beko daun limau ko kito ilangan tangkai yang di tangahnyo tu. Sudah tu asam jawo sabanyak duo saset Uni pakai ya sanak yo. Sudah tu iko ado gulo anau, gulo anau ko sabanyak 1 on juo, lah Uni serut atau Uni hancua-hancuakan mode ko, garam jo penyedap sacukuiknyo. Langkah pertamo yang kito karajokan, kito akan manggoreng dulu kacang ko. Kito goreng jo minyak yang angek. Kito goreng kacang ko sampai bawarna kuning kecoklatan. Jadi teksturnyo tu lah gariang sanak. Dan kalau manggoreng kacang ko, jan lupo untuk diaduk-aduk supayo matangnyo tu marato. Api yang kito gunokan, gunokan sajo api sedang ya sanak, jan api gadang. Sebab kalau api gadang, capek anguih kacang ko dan rasonyo akan manjadi paik. Alah saroman warnanyo mode ko sanak, alah agak tacoklat mode ko, lah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Kini kacang ko kito dinginkan dulu ya sanak sabalun kito giliang. Dan salanjuiknyo kito akan mambuek bumbunyo lai, masuakan lado ko ka dalam minyak tadi sanak, bekas manggoreng kacang tadi, masuakan lado kutu bagai, bawang merah, bawang putiah, cakua, kito goreng sadonyo bahan ko sampai nyo layua sajo ya sanak, sampai nyo lah babau harum, sudah tu lah layua. Manggorengnyo kiro-kiro 5 minik sajo ya sanak, sudah tu lah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Salanjuiknyo, kito aluihkan lado jo sadonyo bumbu-bumbu ko sanak. Uni manggunokan blender sajo ya sanak. Kalau kito gilang jo batu lado, beko kalau ndak talampau aluih nyo kurang rancak bantuak bumbu kacang ko. Jadi kito blender sajo sadonyo bahan ko, supayo rancak bantuaknyo. Nah, ikonyo yang alah tablender sadonyo. Salanjuiknyo, kito aluihkan juo kacang yang alah dingin tadi. Kito masuakan sadonyo ka dalam blender, kito aluihkan. Dan ikolah hasilnyo. Salanjuiknyo, Uni mamasuakan minyak agak saketek di kuali. Uni akan manumih dulu daun limau ko agak sabanta ya sanak. Dan tulang daun yang ado di tangah tu Uni buangan dulu saroman ko. Kalau indak nyo agak tapaik raso kuah kacang kito ko nanti. Kito buang dulu, sudah tu kito tumihan sabanta sampai aroma dari daun limau ko kalua. Jadi nyo harum nyo sanak. Alah harum daun ko sanak, baru kito masuakan bumbu yang alah kito gilang tadi. Kito tumihan bumbu ko sampai masak atau sampai matang, sampai nyo ndak babaun mantah atau langu lai, Lah harum baunyo. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan, sudah tu tambahan panyadap sacukuiknyo. Kalau dunsanak ndak suko jo panyadap, buliah ndak dipakai. Sudah tu, ambiak asam jawo kito tadi, kito agiah jo aia, kito larutkan yo, sanak. Kito aduk-aduk saro mangko jo garpu supayo teksturnyo tu ancua. Sudah tu kito sariang dan kito ambiak aianyo. Dan kalau alah masak, lado ko sanak lah harum. Lakukan koreksi raso sanak, supayo tahu pas atau indak garamnyo. Kalau kurang bisa ditambahkan sasuai salero. Di uni ko agak kurang jauah masih garamnyo. Uni tambahkan saketek, sudah tu masuakan kacang yang alah kito giliang tadi, jo gulo anau yang alah kito ancua-ancuan tadi. Aduk-aduk baliak sadonyo bahan ko supayo tacampua marato. Dan kito masak bumbu pica kito ko sanak sampai nyo agak bawarna kecoklatan. Kalau iko kan masih kuniang, jadi nyo kalau alah agak barubah warna, barati tu bumbu pica kito tu alah masak. Dan iko warnanyo alah samakin coklat. Dan kalau alah saroman ko sanak ko lah tambah tuo coklatnyo ko, lah buliah kito matikan api dan lah buliah kito pindahkan ka piriang saji. Dan iko nyo sanak, bumbu pical atau bumbu pecel khas Padang kito ko alah masak, alah jadi, alah buliah kito nikmati. Dan biasonyo bumbu pical ko akan dimakan jo bahan-bahan lain, saroman jo lontong atau katupek, ataupun dengan sayuran, saroman kol yang lah diabuih, lalidi yang lah diabuih, kacang panjang, toge, ataupun sayuran apo sajo yang sanak suko. Sudah tu, jiko balabiah bumbu ko, bisa sanak simpan di dalam wadah saroman Tupperware. Sudah tu, masuakan ke dalam freezer, dan bumbu ko bisa tahan berbulan-bulan. Dan kalau sanak nio mamakainyo, kaluaan dari kulkas, ambiak beberapa sendok, kiro-kiro tigo sendok atau beberapa pun yang sanak suko. Sudah tu, tambahkan dengan sedikit air panas atau aia angek. Sudah tu, aduk-aduk bumbu ko sampai mendapatkan kekentalan yang sanak inginkan. Kalau nio encer, bisa ditambahkan air baliak, kalau nio kental, tambahan aia saketek sajo. Dan saroman ko lah hasilnyo. Semoga resep ko bermanfaat bagi dunsanak uni yang nio mambuek. Salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni. Basobok baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.